What's up bitches, mi smo Neonske petunije. I danas ponovo reaktujemo. To nam je postala nova profesija. Šalim se, nemam pojma, vidjet ćemo možda. Ukoliko se neko još interesuje za ovo. U svakom slučaju danas radimo Iron Maiden Passchendaele, ja mislim da se kaže. Mislili smo povodom 100-godišnjice obilježavanja od kraja Prvog svjetskog rata, da malo kasnimo, to je bilo novembra, ali nema veze, da radimo jednu pesmu u tom fazonu, ratnu pesmu. Tako da, danas radimo Iron Maiden Passchendaele, to se može da vidjeti. U svakom slučaju, to je bila bitka kod Passchendaele, treća bitka kod Ypres, tako da strašne posljedice imao, to je oko skoro 1 milion poginulih vojnika, tako da je to jedna od najkrvavijih bitki Prvog svjetskog rata. Polje je bilo kod Passchendaele, mislim, ta oblast je, nekad je bila tu velika močvara i onda zato. Nikada nisu nađena mnoga tela poginulih vojnika jer ih je progutao mulj. Ne samo vojnike, nego to je čak i tenkove, tako da možete misliti tek ljudima šta sve to radi. U svakom slučaju počnemo sa pesmom. Ajde. Ja ne znam inače pesmu. Ja znam, ja sam veliki fan. Tu je. Ova slika je very funny. Mnogo. Užasan cover, ali ne veze. In a foreign field he lay, lonely soldier, unknown grave. On his dying words he prays, tell the world of Passchendaele. Oh. We live all that he's been through, last communion of his soul. Rust your bullets with his tears, let me tell you about his years. Laying low in a blood-filled trench, killing times on my very own death. On my face I can feel the falling rain. Never see my friends again. In the smoke, in the mud and rest, smell the fear and the feeling of dread. So many times to go over the wall, rapid fire on the end of us all. Whistle shouts and Morgan fire, lifeless bodies hang on barbed wire. Battlefield, nothing but a bloody tomb. Be reunited with my dead friends soon. Many soldiers, 18 years, drowning mud, no more tears. Surely a war no one can win, killing time about to begin. Home, far away from the war, a chance to live again. Home, far away, but the war, no chance to live again. The bodies of hearts and of fools, the sea of dead it overflows. In no man's land, dying with nose, into jaws of death we go. Mat. Pa treba sad malo tekst. Okej. Dobro, to je u redu. Dobro, to je Proživljava, dobro. uvod. Totalno možeš da stvoriš sliku, kao da si tamo dok slušaš pesmu. Da. Da roza, kao ona, kako im po licu kiša pada, to znači da plače, jer neće nikada vidi svoje drugove, koliko je sve nesvatila. Mislim, može i figurativno i ovo. I ovo, da. Tako da. U dimu i blatu. I olovu. Znači, metkovi sve živo. Dobro. Artiljerija. Osjeti miris straha i osjećaj užasa. Okej, dobro. Dobro. Uskoro će vreme da... Iz kakvog bre zatvora? Soon be time to go over the wall. Misli da se krenu u napad, ne može više defanziva, idemo u ofanzivu. Iz zatvora! Iz zatvora! Bekstvo iz zatvora. Da. 6. sezona. Prison Break. Uskoro, na Foxu. Ne. Rafal?
i nema nas. Znači, to kao kraj. Da. Vidim ti poleti još topovske, pa dobro, nisu tad bili baš toliko topovi, ali... Jesu. Jesu u stvari, da. Ja zamišljam oni topovi srednji vek. And more gunfire. To je više... Ne mora topovske paljbe. Da, možda bude i rafal samo. Gun ti je možda bude i pištolj i sve vrijeme. Ali taj deo... Lifeless bodies hang on barbed wire. Zamišljaš sve totalno, brate. Da, onako baš super Svi lepo. vise. Strašno. Baš lepa zamisao. Horor. Battlefield. Ovo bojište je groblje. Dobro. Mislim, dobro naših da vas je. Da. Vode? Šta ćeš topsu ili je bolje bilo? Nema veze. Uskoro ću se opet, ću se opet biti. Ću opet biti sa svojim mrtvim drugarima. Jej! Idemo. So happy. Beer United, dobro. Meni se odreze... Ja ne kapiram. 18. Nije to... godina. Jel misle na to ili ne? 18 years. Da su kao mladi. Ili se misli... Pa možda. Nije logično 18 years, ono prvi svjetski rat trajao 4 godine. Nije 18 years. Pa vjerojatno se misli da to su bili mladi. Dečica. Dosta i da... I to. Drowning mood. No more tears. Zašto no more tears? Zato što se udavi u blato i ne može više, nema šta. Gotovo kraj. Surely a world no one can win. Obviously, nijedan rat niko ne pobeđuje, tako da. Healing time about to win. Dakle, sada refren. Ajde. Refren je meni Da. Od rata. šansa za novi život i onda dom daleko, ali nema šanse. Prvo šansa za novi život, posle nema šanse. Pa ne. Kako ti to tumačiš? Ma dobro to da, ali naši ga preveli. A dobro. Od rata. Pa daleko od rata, da. Pa na to se misli. Daleko od rata, da. U fazonu, počeo je rat, idemo, borimo se, da bismo se jednog dana vratili kući. I posle, kad počne već rat, posle nekog vremena kao, jebi ga brate, nema. Svi ćemo da pomremo. To je, uglavnom je se opis rata. Pa da. I tuga za prijateljima i da ne može se vratimo kući. Da, mislim, opisuje horor rata. Pa da. Tako da, jako emotivna pesma može, Da, onom, pogotovo ko je preživeo rat. To tek, da. Čak i ako nisi, možeš da u neku ruku baš osjetiš ručicu. Možeš kroz ovu pesmu. Kroz ručicu. Dobro. Ok, ajde. Idemo dalje. Da. Ručica. Smo ovdje da napravimo pauzu. Šta? Trebali smo ovdje da napravimo pauzu, ali nema veze. Nema veze. Sad, gitarica. Adrian, Gio.
ali taj deo. See my spirit on the wind, across the lands beyond the hill. Friend and foe will meet again, those who died at Passchendaele. Kraj. Respekt. Da. Sve vreme gledam ovu sliku, ništa mi nije jasno što se dešava. Da, ne obraćaj pažnju. Znači, najgori art album cover svih vremena. Vaj. Ne znam, Mislim, mogli su ovaj- samo da ostave ovu Sotonu Edija i gotovo. Evo ovako je trebalo da bude. Bilo bi bolje, pa What the stvarno. fuck is this? What the... Why? Ovo je, sad se razvila tehnika, kompjuteri, idemo, pravimo. Da. Zašto su goli? Ne znam. Zašto su Ne polovali? znam. Zašto... Šta je ovo? Šta je to? Zašto je dete u bikini i svasko? Nemam pojma. Da, dakle, vratimo se na tekst. Nemačka ratna propaganda Dobro, da, u redu. mašina, takva da sad još nije viđena. Znači, nikad veći rat nije bio, Dobro, nikad da. gore, da. Nemačka. Taj deo, ceo taj deo. Aj, sver. Dobro, idemo redom. Htjela sam da skočimo odmah na drugi deo. Kunim se, ne sam čuo anđela, plač. Plač anđelski, šta god. Pa to je dobro. Moli se Bogu da niko više ne pogine, dobro. Da bi ljudi znali istinu i spriječili priču, dobro. Okrutnost ima ljudsko srce. Taj deo. Dobro, Je. svaki čovjek igra svoju ulogu. Teror ljudi koji ubijamo. Ljudsko srce još je gladno. Ne, never in Dobro. war, never. Da, što priča o Znači- onim retardiranjima koji započinju war? To je rat. Rat. Brate, mešamo srpski i Da, zato što čitam pola srpskih Da. fora. Dakle, Dobro, u smislu da su okrutni, da i nemaju uvek će biti rata, za ljudskosti, bilo što, za sitnicu bukvalno. za lebac. Za korku lebac. Majke mi. Bukvalno sad da ti stojiš tamo i pogledaš me kao, kako ja kažem, gledaj kako, Natalija me pogleda onako, idemo, napadamo, moramo da ih pobijemo sve, Gotovo. genocid. Zato što takvi ljudi nemaju mozga, a ni srca. Strašno. Nisu ljudi, ti ljudi uopće nisu To ljudi. nisu ljudi. Monstrumi. To su tone. Sotone. Dobro, ajmo dalje. Ne dam se, po posljednji put puška je spremna dok u redu stoji. I stand my ground for the last time. Pa da, kao... Ali ne dam se po puška. Pa... I stand my ground, you know, kao... Idemo sad. Da, puška je spremna dok u redu stoji. Ne možeš nekom da se glasi. Pište. Pa kao... idemo, svi u napad. Rush of blood, kao... Znaš, Krećemo. fazonu, nešto poput adrenalin, kao... Na tom fazonu, da. Rush of blood, Da. kad ti ode krv u glavu, znaš, kad ti udari krv u glavu. U suštini. I krećemo iznova. Dobro. Poput kiše lije krv. Znači... mi Vratimo se smo na u engleski. crkvi. Blood is falling on the rain. It screams on cloak. Opet skida svoj tamno-crveni plašt. Koji je crven od krvi. Tamno crveni, znači Da. od zasušene krvi, znači preko krvi nova krv, znači nikad Još krvi. kraj ubijanju, nikad kraj smrti. Topova zvuk, dobro, to ne mora topovi, nego inače. Sound of guns, puške, šta god, se nebitno. I ne može sakriti sram, tako da umiremo u... Pašendalu. Da. Pa da, ali u fazonu, pri kraju rata, ali ovo je bilo 1917. Već su tu svi bili u fazonu dosta više. Sedi čovjek u rov i čeka da ga ovaj drugi napadne, ali mu nije ni do čega više. Bukvalno. Gotovo, predaje se, Ne. ne može više. Da. 4 godine su ljudi bili. Dodging sharp. No, and... Gallery, dobro, ok. Da, Ne, uvijek bude mišljeno bolje. šta je ovo, ali kad stavimo u translate ništa mi ne prevedi. Stvarno. Kaže Sharpel. Trčim ravno na topovsku. Dobro. To je već top. Canon. Da, to je već jasno. Trčim slepo dok čuvam da, dobro, Dok držim držim dah. dah. I sve prve simfonije gdje pomoli se mrtvačko se.
To je u fazonu, moja molitva je simfonija mrtvih. Da. Dobro. Dok Napadamo na neprijateljske linije, počinje rafal i padamo dobro. Radim Evo da umiremo, ok. njecam, ali niko ne čuje, sve ćem krteće mi niz vrat. Okej, ne, promašila sam ovaj. Down my throat. To je, mrtav je, umro je gotovo. Davi se u krvi. Jep. I opet dom daleko od rata, šanse za živjet, ali ipak ne. Ali ne. Vidim tvoj duh na vetru, preko linije iza brda, prijatelji i neprijatelji se opet sresti i oni što su poginuli u bici. U prevodu i ovi neprijatelji i koji su isto poginuli, oni će se svako da se na sresti. isto mesto, u svakom slučaju sranje je, brate. Znači, svi što su poginuli će opet da se sretnu tamo negdje. U drugom životu. Da. Tako da. Počivajte u miru svi koji su umrli tokom prvog i drugog svjetskog. Imamo dede. Da. Pogotovo na krv. Tamo ih ima. Rođaci puno. Stvarno? Da. Nisam znala. Bar s moje strane, tvoje majke, ne znam, s ove naše strane koliko ih ima. Ima sigurno. Nemam pojma. Pa sigurno. Ima. Tako da. Da, u suštini, ratna priča. U suštini... Nema tu šta da se toliko filozofira. Da, ratna priča i Teror rata. objašnjenja kako je izgledalo. Da. To je slika cijele situacije. Dobro, ajde da pređemo na instrumenta. Ili na live. Prvo na Instrumenta. I na kraju ćemo. Opet ova slika. A ne. Taj deo. Adrian je ubio ovdje. Stvarno. Dočarava totalno. Osjećam se kao da sam tamo čovjek. Pa zvuči... Tužno. Pa, Da. Muzike prilagođene tekstu. kao što je treba biti. Opet hi-hat idemo. I nije tipično, idemo te uvod imamo i sad raspali riff. Da. Nego malo, pa se vratimo opet. Pa dobro, priča. Sad već. Ovo je sad refren. Ovo je, nije refren. Aha, nije. A ima pozadinski vokal. Da, ima. Studio. Nikad nisam slušala instrumental. Ne. Pam, pam, pam. Ne. Ovo je isto kao i ono potencijalno to je rap. Ne znam. Ovo je... Mislim, isti tonovi, ali je... Ovo je pre refrena. Ovo je... Ovo je ovaj deo sad. Aha. Kako se to... Strofa. Vinjavam se, strofa. Ne mogu da prilagodim srpski i engleski kad mešam... Kako se to kaže? Kako se to kaže? Da, ali smo Englezi, pa ne znamo. Pa smo došli se vidim. Da. Samo se. Ne. Sad. Da, će mi se... Nice. Ajde, ovo mi. Taj je... Pa su sve iznali. Idemo na... Melodija je isto, samo
Pa, Temeljne. taj main riff, što bi rekli. Da. Ide kroz sve dijelove. A sad je, you know, more heavy. Da. Heavier. Pa kreći onda na light. Da, pa se onda, kako ide pesma? Ne znam da objasnim na srpskom, to je... Jebi ga, Ne brate. znam. Više sam engleski čula. Da, sad. Nema tu. Filthy. Izvini, povodio. Kažem, nema tu. Violina, u taj deo. Malo kako ide. Zato što, čekaj, gdje je to bilo? 4. Pozadnji. Čekaj, da se vratim. Da. Uvijek se malo. Da. Tako da. O, nisam dobro. gledala. Evo ti ima. Kao da bomba pada bukvalno. Taj deo obožavam. Ne znam, to se nije ovdje čulo, nema veze. Idemo sad, Adrian. Raspavi.